Ora ku mi a bisa Robin de Vogel, tende aki, a baña desèmber. E di ku mi, no, so nos tur sa ku desèmber e Mayan predictions ta bisa 21 di desèmber 2012, anto ya desèmber hopi pressure. E di pa malo basieno, mi di no no, m'a pone tur e nòmbernan riba un papel, m'a kibra nan, m'a pone nan den un lora nan, pone nan den un cup, saka nan un pa un, yanüari, febrüari, ku segun ku mi ta bai, mi ta Robin no ta sali, segun mi no skirbi Robin. Desèmber, Robin de Vogel, tambe studiante, Gerrit Rietveld Academie, e ta spesialisando den ceramics. Anto, e ta bisami, e título ta, Tur kos ku bo mester t'ei kaba. Anto e ta bisami, nos tin tur e sabiduria i e material ta aki kaba. Mi ta wak esei komo e barera kasi transparente entre aki i aya, òf awo i mañan. I e man aki ta aserkando e barera ei. So si bo wak bon, bo tin manera algu transparente manera dilanti e man. Pues e distansia einan, segun e ta hopi serka i nos ta aserkando e aya tambe hopi serka. I Robin de Vogel tambe su trabou por wòrdu mirá yen kaminda rònt di Aruba, ku el a bin resientemente ku Salon Aruba. I tambe ta eksponiendo tambe na Uniarte Amsterdam, Hulanda, djabièrnè awo. Pues grupo di artista mas aktivo mi tin rònt di mi. Robin de Vogel.